Kita minawan si jamator, rencong ton, kami boleh suka selalu jagi. Jagi makta kumpung, ring bedaur, ngiring rawin, kiring balik. Kali kita nantar di tiang, rencong boleh petugas, makta kumpung, ngawang, ngiring rawin, ring balik. Niki kumpung, ini ambil. Boleh suka selalu, mesti ambil kumpung itu pun. Anak-anak, panik cari Riki. Kita boleh suka selalu. Thank you.